сигилген күлдәк алепкыстар, хугылган тохтамал шаршаудар, тәнкә укалар басылган калпактар һәм муйсалар Балаҡатай, Олоҡатай, Дыуан, Әйле, Өпәй тигән башҡорт ырыуҙарында бик борондан булған. Бурундан булгандар. Картнейим әйтә тугайны, инейим дә гайны, картнейим дә гайны тей тугайны. Элекне сәтин күп булды бит. Китайский сәтин тей тугайнылар, китайский сәтин була ялтырамаһала, ул калынрак була тугайны бер төрдө. Кайырга йомшак була тугайны. Бездә һәлак күп булды, һәр бере һәгәйде бездә. Бездә була яңгыса күлмәккә йөрмәнеләр бездә. 55-нче ел 2 туган еңгә бит төштө килен булып, иске маскарнан. 7 күлмәге бар ине. Итәк түгелмәгән 7 ал япкысы бар ине. Уңган булһаларда уңганлыктары үз көчләре менән генә барлыкка килә. Бул ептәр бит юк. Бул матур ептәр ул вакытта. Үзләре иләй, үзләре харыкты кырка иләй, әллә каян буяу табалар, маналар, шулай эшләйдәр. Кул эшенә осталар бөтәһеләр. Халык уңганмында. Был фотография 40 елдан ашу элек Балаҡатай районы Әшәй ауылында төшөрөлгән. Төбәктә иң оста булып танылган Рая Вильданованың исеме бөтә Башкортостанга билдәле була. Уның тамбурлап сигилгән алепкыстары башкала музейләренә, бөтә союз күргәзмәләренә куела. Халык һөнәре һәм милли кием каталогтарына индерелә. Укуда таштаным менән уже. Ничәнче класста таштаным? 4тә таштаным. Ни өчен ташладың? Әте юк, эштәргә кирәк. Утынырга кирәк, бесәнләргә кирәк, инәем бирде. Берһе әйтмәне укытып. Әйтмәнләр эшкә алданганга микән? Укытучылар да әйтмәне эштә дип әйтеп, 1-2 алгайным. Мәйтәм 2гә укып бергәнсә эшләп йөрим мин дидем. Мин укудан аса түгел, мин әлдә математиканан отып ям аларда. Минем балдарым да шулай карашып дип хәзер сыгара халлар. 2 малаем да шундайга һәләктәп. Математиканы эшләптер. Раяның өләсәһе Гөлйүфар инәй оста каюсы була. Уның күлдәк алепкыстары, тостамал ашъяулыктары тирә-якта дан тота. Бөтен тугандарымдан килә. Бөтен тугандарымдан килә. Безнең картаемдың өз хатыны булган. Өз хатындан 13 бала калган. Тәүге хатыны үлеп киткән 3 бала калган. Шуннан аңа хатын китергән, анан 4 бала калган. 7 баланы карарга минең картаемдың агаһы Кәркәйдә умырда картаемды бергән да кайтарган. Ничектер акырәптәр якын булган микән үлгән хатындардың һин анда балдарды кара. 7 баланы берәүдә бер карамады. Картаем килеп шул 7 баланы карай, картаем мондай гәс 6 бала күрә. Шул 13 баланы физ картаемның нинән үтә. Берәһе хатын алмаган була, берәһе тормышка сыкмаган була. 104 яшькә йетте. Һәр бер балаһы үгәй балдары үгәй тип торманы. Инәй тип килердәрне йөгереп, киңәш фурардар ине. Бөтәһелә. Шулай булып, балдараның берендә үгәй итмәне ул. Иң бәләкәй малайы нейдән уда танкис булган Бирдәүштән уда. Шул Бирдәүштән килеп йетмәс бурын хат язган була. Элек телефон юк та инде. Апай без Бирдәүштән удабыз каршы килүчеләр бу хакилегеп дип әйтеп. Инәем гел елап ярыны. Шуннан инәем баралмаган. Инәем баралмагас булар уда танкы менән барып йеткәс хат язган. Безгә ярты әпәй бир җәймәктә бирүсе булманы, кайһы бердәр килде дигән, безгә булманы дигән. Шулай дип хат язган, шуннан икенче хатында язган. 7 көн әпәй түгел һыуда капмага бит дигән хугышта. Шуннан ада хаты килмәне. Шулай итеп, әнә шул энеләрен агайдары көттеләгет динәем. Көттеләгет таудан килеп төшәкәтнем. Баязит киләхире, Курбангалы киләхире. Әнә ана Әхмәдигә охшаган. Исемдә бутырыр ине. Балдарым биләтеп харык куя. Ул харык тоздырга белмәйм икән бахыркай мәрхүм. Ул сереп китә какой, шуны көтә тугас. Катнем әүлия булды. Безне эшкә үрәтте, безне караны.
инем эштеп кетирип таап кетирип берди. Ауыл халкына катнем кояш булды дөрсүн айткан вакытта. Гумир ва гул юпар. Юпарты бертилер, гул юпарты әйтмәнеләр. Кешегә йөрүмәтине. Теген машина үзе кетирип берди кулым менән. Ауыл халкына күлмәктә тектем. Алъяпкысында кайып тектем. Әлеле носкин дә бәйдәп бирәм. Рая Вильданова 14 яшеннән каю эшенә утыра. Уның ыргагы артынан бер-бер артлы гөл сәскәләр калкып сыга. Ыстаргандан ыстарып, авылдаштарын һөендереп, күлдәк алъяпкыстарын агышлай ул. Балаҡатай ягында милли башкорт көйемен тергеҙеүсе булып китә. Раяны беләм мен, иң беренсе урында ул беренсе урын ала. Анда без уйындар оештырабыз. Укытыусылар бит инде без әһлебезнең карамакта атнагайын барабыз, туган көндәрен үткәрәбез. Шул вакытта килә хәзер управляющий Әнвәр дә килгәндер, Тимеров күбрәк килә торгайны. Я, кызлар, бүген ярышабыз, ярыштыра. Флаганы һүтәләр, юалар, коралар. Иң беренсе Рая белән аның апаһы беренсе урын алып бери торгайны. Бөтә авыл бергә концерт куябыз, спектакльләр куябыз. Районга баралар, Өфөгә барып киләләр, мактау грамоталарның бөтәһендә лә бардыр ул. Мин был эште бер вакыт сәпсим таштарым. Кайыманым. Инде мәйтәм кемгә кирәк, ниятә кирәк? Кияүгә сыккас, балалары үткән осорда кул эше тотып ултыру форсаты булмай останың. Рая Вильданова оҙаҡ йылдарға сәскәләренән айырылып тора. Юраткан эше уның төштәренә инә. 30 йылға яҡын ҡулына ырғаҡ алмай ул. Исеме Ниганың Сәмиғә Хамитов ва. Менә Ҡәтнәйебеҙҙең бер туған апаһының ҡыҙы. Ул миңә эскәтергә ҡайырға ҡушып киткән. Шулай әйтеп, эскәтергә ҡайыр тип. Шул үрәнәкте ҡайы һинән тип әйтеп. Миңә ҡалдырған. 35 йылда эшләнгән. Аның унан тыш күлмәкләре, алъяпкыслары ла шай сигелгән булгандыр аны ҡайылға. Бар ине туған, әлдә бардыр. Көндәрҙән бер көндө килене Сәмәрия Рая Вильдановаға һөйөнөслө хәбәр алып килә. Белән ауылында тамбур халыҡ клубы эшләй башлауын әйтә. Раяның йөрәгендә кинәт бер ҡыл зыңлап уяна. Гүйә йылдар буйы быуылып торган шишмә яңынан урғыла. Оҫта элекке ырғағын, ептәрен ҡулына ала. Кәркәйҙәр баштап йөрөгәс, Белянка барғам. Белянка барғайным, бер туған киленем энемнән киргештәткән ҡайып утыра. Ҡайыған юҡ та инде, пенсияға сыҡҡас. Бер әйтәм, килен йәҫтәштә утыраһың. Менә ти, апай, һинең эшеңде ти, ҡабаттап үрәнергә утырам әле ти. Киленем әйтә. Давай, мәйтәм, сынма ул эшең. Киленем һәйбәт ҡайып утыра, ышанмайым. Шунан әйтә, апай, һинең ти, энәң йөрөй яныяҡҡа ти, беҙҙең ҡулыбыҙ йөрөй ти, былай ти, энәне ҡайһаҡҡа шылтырап, шулай ҡулыбыҙ йөрөй ти. Һинең ниә беҙҙә ти, беләң йөрөмәй ул ти, тик энәң генә йөрөй ти. Мәйтәм, үрәнерһең әле, Алла бирһә. Эште мәйтәм, бөтәһе лә белеп тыумаған, үрәнә ул. Шунан аҙаҡ мин дә ҡайы баштаным. Бер 20 алъяпкыс ҡайғандыр аҙаҡ. Әллә туҡтап булмай, анаһы ла һурай, манаһы ла һурай, килендәрем дә һурай, иркәләрем дә һурай. Апай, миңә лә миңә тип әйтеп. Ҡайынған кеше бик хисле булырға тейеш. Ул һүрәтте аңлап, тәбиғәтте аңлап, төҫтө, теләһә нинди төҫ түгел, ниндидер гармония булырға тейеш. Ялҡау килмәҫкә кәрәк. Бик ныҡ ултырырға кәрәк, бик ныҡ уйланырға кәрәк. Яуаплы. Балаларыңа ла күрһәтеп, менә мин шундай эште башланым, менә һеҙ ҙә шулай өйрәнегеҙ. Был бит беҙҙең башҡорт йолаһынан килгән был ниҙәр, эштәр, байлыҡ бит инде ул беҙгә мираҫ. Беҙ аны юғалтырға тейеш түгел бит дип уйлайым. Балаҡатай яғында ҡайыусылар күп булған, ләкин оҫта исеме бик һирәктәргә генә эләккән. Һәр бер ғаилә бары тик ысын оҫтаның эшен алырға һәм һаҡларға тырышҡан. Ҡайырлы. Ҡайһы бер кеше үрәнәкте мындай безнең Белән яҡтары, безнең яҡта зур итеп ҡайымайҙар. Аларҙың менә шул эргәһе генә була ла, шунда бер нисә, я былай гына була, я былай гына була. Былай тутырып ҡайымайҙар. Безнең яҡта ғына ҡайыйҙар аны тутырып. Арслан яғында ҡайыйҙар. Бер үрәнәк шулай тулы,
Аңа нисә төрдө еп каттыралар инде. Шундай үрәнәк кигәндер электән. Тамбур яки элмә менән нагышлау башкорт милли киемендә, йорт яһазында әүвәлдән булган. 20нче буат уртаһында Бөек Ватан һугышы тамамлангач, матур тормыш төзергә ынтылган халык араһында был эш айыруса нык тарала. Бер төсле сатин тауарга төрле сәскә, үсемлек үрнәктәре сигелә. Хатын-кызның байрам киеме генә түгел, көндәлек киеме лә биделә. Һәр авылның, төбәктең үзенчәлекле, таныулы бидәктәре барлыкка килә. Белән, Яңабай, Арыслан авылдарының үрнәктәре башкорт тамбурлы сигеүенә хас бидәктәр. Бер yerдән күрәм дә үрәнәкте уртага куеп, аны кагыдга хыдып алам да кагыды китереп батып куям шунда да, аны каләм белән хыдып алам үрәнәктәрне фис. Тырып моны былай китер һәм әйтәм, ул тигезләлеп, ошты ике якка тигез бу, менә монда артып калган, аның артын китеп алып астардык инде моны. Шуннан гына бүгән минәләрдә менә шулай гына китереп. Мин аны Беләндән алып кайттым бу үрәнәкте. Әле монда хыдылып бетмәгән әле ул. Баны былай кигән, хәзер моны китереп менә былай уралган. Хәзер китереп менә мин аны былай урайым. Менә шулай урап китерәм аны хәзер. Шул тиклем күңелде миңа бу эш. Миңа кулышы вообще күңелде. Нинди генә эш тотсам да мин барыбер эштәйм. Рая Вильданова Балаҡатай районында иң билдәле ҡайыусыларҙың береһе. Уның эштәре Рәсәй күргәҙмәләрендә Башкортостан ҡул эше оҫталарының данын арттыра. Белән ауылындағы Тамбур халыҡ клубының абруйлы остазы ла ул. Төньяҡ көнсығыш башҡорт ырыуҙарының боронғо һөнәрен, тамбур ҡайыуын тергеҙеүсе һәм һаҡлаусы илһөйәр рухлы оҫталарыбыҙ бар һәм буласаҡ.